väga tugev nendes olukordades, et aga nüüd siit... Oi, ja nüüd tuleb esimene pall ja Susi paneb siit korraliku tõrje nüüd maha ning väga ootamatult oli see pall jällegi täpselt õiges kohas. Ja nii nagu sa ütlesid, Marko, siis siin nendel senderduste kvaliteetidel on täna väga suur roll. Vaatame seda olukord, paned sellest olukorrast. Uuesti pall peale, Susit nüüd kõva tõrje ja Voskobojnikov üritas nüüd sellist rannajalgpalli lööki seal teha, aga no tõesti, Rakvere on siin esimese pea veerand tunni jooksul juba päev. Ja elame siis näeme. Ja aga näeme, et see pall. Näeme, et Sander Susi paneb siin karjääri pikemaid lööke täna välja praegu, et ses osas kindlasti on muutunud. Nüüd on võimalus tekkimast. Kas tuleb lööki? Ka tuleb lööki! Paneb siit hea tõrje igane maha ja toob siia Rakvere staadionil nüüd elemust ka. Aga löök oli küll priima. Löök oli hea ja tõrje oli raske, sest see pall õhus tegi mingisuguseid selliseid jõngse. Karjääri vältel kokku mängudes. Maasits jääb uuesti pallkasti, nüüd on šanssi, aga ei tule siit ja täpselt suunas sinna Susi kätte vahele selle palli. Just, kui nurgale Kebapere poolt ja just need teised pallid, siis sealt võib tekkida nii 1,2. Aga äkki tekib nüüd 1,2 ka Infonetile, sealt võetakse maha ja kas tõesti nüüd? Kas tõesti nüüd võetakse see penalt ära mängu 89. minutil ja nii on. Ja näed, et saab piahki sinna ette saatmine ikkagi lõpuks tasus ennast ära, kuigi mõistagi penalti. Kas silmad on lahti, seda ei ole siit näha. No vaatame, aga silmad peavad lahti olema nüüd sellel mehel, kes lööb ja lööb selle 1-0 ära, nii et toovad selle 3 punkti ikka lõpuks tõenäoliselt Infonet koju ära ja see on muidugi külm tuss nüüd Rakverele mängu viimasel minutil lüüakse see 1 ära. Silvio avaldab oma arvamus sinna ja saab sellest kollase. No penalti oli muidugi... Ta on olnud kogu aeg pildis. Mitte ainult sellepärast, et ta on kogu aeg käinud nurgalööki annas, vaid ka tõesti jah, ta on kogu aeg olnud pildis. Väljakul on olnud pildis ja tekitanud teravaid olukordasid. Ja ütleme, et see penalti realiseerimine on nagu selline...